Cardom, Carbin Longrat, Pini, Nalitum Pan, Nangthapan Polam Tibanke, Non Kibanji, August 20 Arni, Mati, Pai Pai, Nipai, Inkoi Arni, the Purong Supila, the Petrasi, a strong pen, Megari Lipa the Punchi, like Carbin Long, Adang Tibi, a Petrasi, a party pan, Kikroy, Aratum Anke, Class or Ni. Apor mesen atum ke cetong den po pasi hala sohot atum megar lipa do ponji pu along ke atum son pho akemang do bon stamenili thampak bilo apen karbing longrat atum ke epi chelsi aphan pinangan ke kroerat atum do pasi hala sorni ke epi chelsi pan ke kroerat atum do oteng te pinaan aramu doji asonsi thek ponlo stame aramu bang ke doji ne kawai doji ne abang ke klar dagalam than pon thek dala athema bini ke August 17 bela asinan ni thom apornang na ati ni thom an chong honang na anse pechel se to di phurong se pela megar riba pada pon po apan halatum ake mang ta me dolo asi hasorni sire tum thek ponong po asi pini nili karbin longrat phan ke than ponji palam thi bangke e pechal se to di phurong su pela matire tum karbirong su pi pu ke hokdam ke di phuhenla asi di phulong se ire tum ajara sayang deng de klami postame dak dam nang po asi karbin long tam mas council tame dasi dam kokla asi ire tum kata song ang deng thetam do pulte jok a party tame di phurong supesi palenang ko tilo e pechal se party tum tame di phusi megarli padopo asi penana mu stong je la penili kapachini panji polam the bangke ele tum karbing long ta national party bang charipon onglo la pen council tame do onglo asi karbi akhai tum tame ingji kerla pen mati nang tum kamtha parsik pen karbing long kece ke base ko pikla pori tum matha hor pen nane phone ke ipechar se phan ke tum jok abang phu bang phita me kaching hon pen le tum cheto pera sante mesanje nili niwer le ipechar se phan ching hon ustame nili niwet ke vote ki pen hai he lasi addo ko be kar beng longrat cheto pet pen ning si wet pen le tum cheto pet lo prote la pen hota me pi dab lo prote le tum kya hai ta je ke ang thek abe hai ji lasi nili pechal si phan kaching hondet ape hai bek nang ji bolam thele ni lepini kan ji kali bonta me pechal se tu pai pai ni phai in ko yarne di phron se pila megar le doji karbing nong rata pechal se phan ke ko yarat pene ando asipini malom sweta me ni video salam pon la pen pechal se party phan ke ko bang do atheke atum akemang abang besen lake kece ke besopan otarles pen amening thanangji lapen karbing long le phelana mongle potan tami thalamang po lapen votame jokongle lapen partame vjr mate rondre long le long kitu tumpan mangke tharli atangji mate viksona saite me claim energy po atum akemang besen basi karbe khaitum tame asa party phan ningka chethe ningka sam toko ase pechel si party dong a president mate mai phu pulute lake jai ka thar mate jonai ti ka thar ase lang lita ino kethak selbang phulo ase lang like di sita manlo lapen ies tame manlo lapen nan puthot e pechel se song lo pangtang si alang di mai phu tame manlo asi ni di kapasini ponji polom the bangke ilutum karbing long ta hemprek ke mang do ning hang prote ilutum regional party silutum chepahai si hemprek kami palong nang po tasi national party ke congress party tame ning country po karbing long termas council cari ala atum tame hemprek phan mangke tengni bo ate nang pipidat lasi hala sot ke ilutum karbing long district long tame suluk sta tamon ke jap to lo alo du song tame seng lo lapen
bozar mati hithi kala taming haplo lapen lo charli hem taming haplo lapen ki bon tami 100 hours tami bon lo lapen pena an ki bon tami dulo bon tami karbi anglong mati li tuma khei phan hem prega bana panung ko tasi etum non kapadusi bangki ipetara si phan ninga chen sam ninga che thepen hot pilap ason te li tum haji tasi nili hot pivek nangji pule ki putam kang tukali stami ili tum khai ka ching hon nong ka ching hon ajoi ni pen hot ki pi bang ili tum regional party phan pi lap posante hai ta chi si non kili tum karbing long tami congress tu bjp tu pen ka prek a party klang la asi ili tum karbe khei angwong tami hot bang che thak bo asi ili tum karbe khei tum ke tangkam mahasi kar ipena asapasi ili tum hemprek tami long le rekla asi nili kamatha dama teng rote ili tum national party long ke hemprek ate article 244 ke pachun jela asi non bp sarkar tami arpu ku dugo do tum si chaklo rasta sing tami kedam tang arni ke india along pen home minister ata merpu thetam ata hemprek phaning ji kang lo botami hemprek abang ke non bp sarkar do bom postami iltum phan apan nungku mate abang solam ke tengni dala sonlo la sire tum national party phan ke tum chong ko kang lo hemprek phan puki karbing lo kaching thura sai angdeng mangke nang klem piji botami hemprek kang them mangke pachon thek theda jima pusi ni hin pen kamatha damdu botami kopi ke son tong klem di ne lasi ilitum phan apor dam bom lo ilitum ke kang chir kang ella lasi hemprek ke jok political party le karbing long chari pastame mate jok a party le karbing long along ri long pen election thur pastame hemprek afan mangke anu ten tame naning ke hangdo lepen rata phan tame ke thanam do stame council chari ada tum tame hemprek phan mangke anung ko pasan original party ipechal si le ramdet kaprek original party le hai pastame atum sewan thek po national party te mangke wan thek chilo pusin ni pen matha parsiklo stame complication ne non congress party tami india kanon ke pinan amuluk kachito bang dolo kitam ta ani rahul gandhi tami asam along ri lo mate asam state long bang lo karbeng long phan hemprek ate article 244 ke implement back pu ate pachon back pu ala bang solam nenji lo quantum milai ke election pen hai heng ko tong kaning jema puta matha me merlam botami lai ke politics salam asiri tum karbeng long ke atta karila nan ke hemprek kang them ate article 244 long nang pu la bang sile tum thanang po lasi Filipini kaning jitan bodam the bangke athepi bangke ipechal se tu megarele ruji August 20 mati pai ni phai in ko yarni di from supila asala tu makemang ta me son pho kemang do asinili son pho kemang khan pam pela asi apor hot halatum ta me bahne je po asi etum jok ko danger sar pesar pu atum edum pastame atum ta khai phang ka ching han tum la asi pini ni le karbeng la phan ka thanam pela mangke ipechal se mati all party hills leader conference atum di from supila on nakileje August 20 mate pai inquiry ni di from supila megarli ko de ponje la so jai megalo kidunji ako danger apen sar pesar photo do postami do pamena apen chasang pamena asi pechal si karbing long aratum penan ki koido apen kang samdo asi ratum ke mang ta me mesa kichi ki besapan utarles penamen thanangji long de puta penamen thanangji oreng hoi penamen thanangji apen hithi along game kula te bitame traditional bank thanangji pu ratum ke mang do asi mesen lo apen partame pijar vichar long tame aron depend ke do kichi ki betum ke eviction ai mate thale rangji poltum ke mang do asi etame ningting samlo asi nenwet ning ka chin samrat ke chokche asi karbeng long rat tame ning chin sam pet ko jor pet bai de lek prote tum ki mang ka chun de thaji asi August 20 arni di France pila ipechal se song pen mega rally do jipu asi na tum phan than pon chalo asi pini video ga nile pading oila nale te mi si nili channel ba subscribe pilang podi subscribe tha asi pini video kang ton lo do me thak me cardong